Ата биһи манна туох туһунан хайыы буллахпыт оччоҕуна? Туора көстүбэт күүс, атын эйгэ диэн баарын туһунан. Мин бэйэм түбэһэ сылдьыбытым баар сөп. Уонча сыллааҕыта. Уонча сыллааҕыта туохха Илин Эҥэр улууска биир бииргэ үөрэммит чугас доҕотторбутун кытта мустаммыт биир уолбут онно улахан хаһаайыстыбалаах. Ылгы бөҕө, сүөһү бөҕө, туох бөҕө. Ону күн сэтинньигэ идэһэ аҕана туох диэн буолла. Убаһа өлөрүүтүгэр көмө наада диэн. Оттон уолаттары ол биһиэнэ хайдаххытый, туоххутуй кэлэ сылдьаҕыт диэн буолла. Биир оччолорго хайыыбыт буолла. Бары эдэрдэрбит үөрэ-көтө сылдьабыт. Э, барымна диэн буолла. Аны туох өрүс арылла илик. Хатаһына хатыы туораатыбыт, таҕыстыбыт. Тахха мааммыт дьоннук айаннааммыт түүннэри олох хойутуу тиийдэхпит дии, тиийиэхтээхпит Тиийдибит, антах дьоммут убаһаларбытын киллэрэ иликтэр диэллэр. Биһи ол өрөбүллээх эрэ буллахпыт дии. Биир өрөбүллээхпит эрэ аны убаһа өлөрө кэлэн бараммыт убаһаларбыт суохта хайдах гынабытый диэн буолла. Ханна барабытый тугу гынабытый чэ хаһаайыммыт эй татаах маннык кэлэн баран бачча кэлэн маһытыахпыт да диэн тыаҕа тахыахха диэт. Тыаҕа барыахха үүтээн баар туох баар баҕар мас көтөрү көрүөхпүт хайыахпыт диэн оттон уопсай сиргэ тахыахайын диэн буолла. Эй чэгирдик даҕаны диэн буолла. Өйүө тайаалан бараммыт хонордуу диэн таҕыстыбыт. Ырыых ыраах-тараах бардыбыт. Иһин туох буолла. Хаар наһаа халыҥа суох этэ ол дьыл. Дорак. Хары сигин курдук буолу бэккэ гыннаана. Кыра массыына аргыйда сылдьар. Хит тоҥ. Айаннатан тиийдибит. Улахан да улахан үүтээн турар. Ол үчүгэй үүтээн диэн буолла. Аны үүтээммит туох тугун кытта үүтээни кытта хыста силлиһэ гаражтаах биир массыына киирэр. Массыынабытын киллэрдибит, икки бочка оһохтоох гарааһыгар үүтээнигэр. Оһохтору тигинэччи оттон бистибит, хайаатыбыт. Уонна дьэ таһатыырбытынан хатаабаппытынан уоппутун аһаттыбыт, хайаатыбыт, булуохтаан иһин бары хаха оҕолоро буллахпыт. Оннуттан оннук гынаммыт дьэ аһаан, кэпсэтэн-ипсэтэн бараммыт массыынабыт массыынабыт уаадьык. Онно хайа оттон манча туох баарын барытын араардыбыт өкүлүмээтэрин маассатын арааран бараммыт массыына турда. Хааллардыбыт. Уонна гаражтан быһа үүтээҥҥэ да харааннаах. Таххан бараммыт оннук хайаан, чэйдээн, хайаан бараммыт кэпсэтэн-ипсэтэн түүн хойукка диэри олорон бараммыт дьэ ыттыбыт. Ыттыбыт. Түүн буолла аны үүтээммит туох. Кыһыҥҥы үүтээн буота хаайыҥ оҕус. Быыһынан иин арта ол иһин тымныы. Оһох умайар эрэ турар кэмигэр сылаас. Оттон ыһытан иһин сылаабыт игин таайан буолуо утуйан киирэн бардахпыт диэн. Утуйдубут, утуйдубут, утуйдубут. Оттон түүлүн быыһынан били киһи маннык туох буолар дии. Утуйар утуйбат икки ардынан хытаҕын дии. Эмиэ да түһүүр курдуккун, эмиэ даҕаны истэ сытар курдуккун. Ол сыттахпын арай ырыах баҕайы ырыа иһиллэр. Ырыа иһиллэр. Аныгы эстраднай ырыа. Музыкалаах туохтаах игин. Түһүүбүн да хайдах түгүн диэн буоллум. Тоҥмут курдукпун, онтон маннык ытаммын иһиллибит. Ырыа иһиллиир иһин туу уһуктан кэллим. Кырдьык ырыа иһиллэр эбит. Араадьыйа курдук ырыа иһиллэр магнитофонтан. Өйдөөн истибитим гаражка ырыа тыаһыыр. Онтон хайдах баҕайыны игин диэтим ону Сатаман уолтар ким да хаҥарбат. Утуй хата буллахтарыгын. Онто биир киһи маннык мөхсөрүн иһит. Уолтар а утуй хатаатта. Ох, истэҕит да? Истэн. Массыынабыт арахсан турдаҕа дьэ күлүмээтэритте. Хайдах даҕаны алхас холбонон кэлэр кыаҕа суох. Уонна аны ол биһиги ол киэһээни быһа магнитофоммутун кытта охсуһан тахсыбыппыт эбит. Биир эрэ ырыаны хатаан иһитиннэрэр һэ. Иннигэр да барбак, кэннигэр да барбак, харан хаалбыт курдук. Биир аны ырыабыт уларыйа турар. Гаражка турар булла массыынаҕа. Ол массыына туран хаамай дьиибэтэ диэн һэ. Ким эрэ анаан хайыырын курдук улаатар уонна кыччыыр. Улаатар, кыччыыр. Ким эрэ маннык эрийэ олорорун курдук. Бары туран кэллибит. Ол үүтээн хойон хаалбыт киһи тыына бурханнас, оһохпутун оттох оҕустубу хайаатыбыт. Онтон тыы да хайдах буолабыт игин диэн буолла. Ол тухары ырыабыт тыаһыы турар. Ол улаатан кэлэр, ол ньиргитэр. Мастаҕын араабытын батта дии киһибит. Барын арахсан, арахсан турар, массаттан арахсан турар, туохтан хайаан турар. Эс хайдах баҕайыны, хайдах баҕайыны диэн толкуйдааһын буолла, онтон хайдах гына ким киирэрий диэн буолла. Гаражка хайдах киириэххэ наада буллаа дьэ. Ким да киириэн баҕарбат буллаҕа дьэ. Онто ол киһибит дьиэлээх хаһаайыммыт эй тутта хайдах туруохпут да маннык диэн буолла. Хабыс хараҥа буолла. Биир чүмэчи уота баар. Аанар үһүдьэттэн тымныы халганы олох хайаан турабыт буллаа дьэ били. Ким эрэ маны тардан ылыах курдук олох. Киирдибэ бар тоҕо хууллан киирэн кэллибит. Арахсаалла ырыабыт. Онтон дьэ маннык кыракый фонариктарынан сырдатынаммыт түүрэн тиийдибит, хайаатыбыт, массыынаны көрдүбүт. Арахсан турар. Хим биир арахсыбытын курдук. Онтон бардын холбоон мохобуоттаан көрдүбүт, массыынабыт нэһиилэ хобуоттанна. Оло тоҥон эрэр эбит. Онтон хайдах гыныахпыт үрэхпэ хайыннаҕа дьэ. Чэ эмиэ уоппутун оттоммут, гаражпыт оҕун отуннубут, туохпут оҕун оттоммут, эмиэ хатыыбытын хатаабаппытынан уоппутун аһаттыбыт, хайаатыбыт уонна халлаан сырдыар диэри олордохпут дьэ. Ким да онно ол кэнтэ утуйар диэн кэлиэдэ. Халлаан сырдаабытын кэннэ маснабыт таһаараммаммыт төнүн кэбис диэммит төннүбүппүт. Ону ол кэнниттэн дьону дьииб айата онно хайаа буолан буолан турардаах. Онтон манна кэлбиппит куоракка кэлэн баран туох буоллай диэн били хин биир билиэххин баҕарар быдлаан. Тоҕо инник буолла хайдах буоллай диэн. Онтон биир уолбут хайаабыт этэ. Маннык айылҕалаах киһини кытта билсэр буоллаҕа дии. Ону ыйыппыт этэ. Бу манныкка түбэстибит хайаатыбыт диэн ону эн тугу этиэн этэй диэбитигэр ити ол бэһиэ булан сырыттахпыт дии Ону ол биэс киһиттэн хайаҕытыгар эрэ наһаа улахан маннык араҥаччы айыыһыт баар эбит диэбит. Ону биһиги онно ол сиргэ ол массыына тоҥно эрэ балаһыанньа олох ыарыыр кутталлаах этэ. Аны олу үрэх баһа дойду буллаҕа дии. Хатыы игин чугас эргин туох да суох. Ол иһин аны иһин биир ол били мээнэ күнүнэн тахыбыт дьон таҥаспыт хаппыт даҕаны наһаата суох буллаҕа дии тыаҕа сылдьардыы буотах. Ол иһин ол онно баҕар бу уолаттар тоҥон хаалаары гыннылар диэтэхтэрэ буолуо диэх курдук эппиттэрэ. Оннук курдук аһаны ол ол аата үчүгэй диэн буолбута. Диэн оттон бэйэбит оннук санаабыппыт уонна ол кэнниттэн оннук оттон иһин күн бүгүн бары тэҥҥэ үлэҕэ-хамнаска сылдьаллар уолаттар бары иһин үчүгэйдик сылдьабыт ыал күөс оҕуруу буолан олороллор буллаҕа дьэ. Ырыа буоллаҕына үчүгэй буоллаҕа. Оннук эбит аха. Улахан сарылааһын игин буотах буолла. Аа, оннук э түүн оттосоннора ким эрэ хаатаабытын Кыланыы игин буотах буолла. Аа, аны маннык аргыыйдык хэрэтэр курдук маннык били аргыыйдык аҕалар. Аа, уһугуннарар курдук эбит диэн. Итиннэ өссө биир оттон салгыҥҥа хайда эрэ маннык хаартыска курдук олорон хаалар тыас даҕаны, дьоннор даҕаны, ол бу харамайдар оннук эмиэ баар диэн этэллэр дии. Билигин наука оннук буолуон сөп дииллэр учуонайдар. Билигин киһи билбэтэ элбэх буолла дии. Холобура, холобура молекула баар да, дьоннор бары билэбит ол. Молекулаттан кыра атомнар, ионнар, протоннар. Онтон кыралар эмиэ бааллар дии. Онно өссө тиийэ илик наука. Киһи билбэтэ, киһи кыайан быһаарбата, быһаарбата баһаам элбэх. Күн аайы түүл көрөҕүн, ол түүлүҥ тоҕо манныгын, тугун, туохтар бу киирэннэр эйиэхэ тугу эрэтэллэрин игин быһаара иликпит оттон киһи Оннук. киһи баарын тухары түүл баар буоллаҕа Оннук буоллаҕа Ол гынан баран ол айылҕатын билиҥҥээҥи дылы иһин биир биһи бу диэн этэр кыахпыт суох диэбэт да. Оннук Ол гынан дьиҥнээх баай буолар ди. Эрэтии Аны кэлэр игин. түүллээх дьон диэн бааллар диэ. Бааллар бааллар Ола сирэй түһүүр дьон бааллар диэ. Уонна сэрэтэр дьон бааллар. Бу маннык түһээтим, онну дьэ маннык туохту. Холобура ити биһиэхэ хахаҕа туох тема. Холобура ити уруккаттан баар ат мииннэххинэ дьэ бу кыыс оҕо кэргэн таххарыгар диэн ити кыһыл көмүс биһилээх көрдөхө бу оҕо кута диэнигин холобура инник наар баар туохтар аа өйдөбүллэр бааллар ди уруккаттан хайыы Онтон түһээтэхпинэ били ыстаан кыччаттара биэрбит. Дьиннээхтик наяву ыстаан кыччаттара биэрбитим. Маннык туох ыстаан этэ били сиэрэй уонна буоллаҕына туох диэххэ бийбиэтэбэй эмиэ биир ыстаан баар этэ үс ыстааны биэрбитим. Аны ол биэрэн баран били уһаҕына таҥас дефицит буола хаалбыта дии. 94 деген тыллардаах. Ону улахан баар размердары ыламмын кыччаттара биэрдэҕим дии. Аны ол биэрэн баһыдьабын анна олох тигэн быстан биэрбэттэр. Аны кэтэ или кэтэспит омуммар дуу арай түһээтэхпинэ Махсыым ыстааҥҥын аҕаллыбыт дииллэр. Айбыын дьиэҕэ кытта аҕалар буолбуттар дуу диибинэ. Хадар били дьиҥнээх курдук. Уонна буоллаҕына хайыыр буоллаам дии. Соһуйдум уонна арай кэлбиппэр маннык күөх ыстааммын аҕалбыттар. Бийбиэтабай. Аны ыллым уонна арай хадара били туруох курдук буолан истэхпинэ арай уже кэтэн турар эбиппин. Ону улаханныыбыт. Хайа бу иитэгин оруобуна эбит диибин сэ. Маннык тимэхтэдэҕим дии. Оны ээ бу наһаа үчүгэй оруобуна буолбут эбит диибин онно. Этэбин наһаа кыра буолбатах, улахан буолбатах дьэбэт диибин сэ. Ону булана эбээбэр кэпсээтим. Эбэм баар уохаҕына, эбэм эттэ, дьон оҕо быйыл Ылы туораабакка ыал буолар эбиккин диэтин. Эс хайдах хада ыал буолуохсуохпунуй диэтим. Ыал буола хибики олох хуох. Олох хуох. Кимим да хуох, ким да хуох. Көннөрү билсэр да киһи хуох. Хуох көссүлүкпүн. Мин хаҥырды медучилищены бүтэрэн хаҥырды атын үөрэххэ киирээри сылдьар. Күһүн киирээри сылдьабын атын атын үөрэххэ. Аны ол эрэ үөрэх эрэ туһунан токкуйдуу сылдьар буоллаам дии. Онтон буллаан арай үөрэнэ киирдим. Аны киирбиппэр арай биир кыыһы көрөбүн. Элбэх баа кыыс баар буолла. Аны остолобуойга аһыы баран иһэммин ол кыыһы көрдүм уонна көрөммө хадыр билэр кыыһым дии санаатым һэ. Уонна привет диэтим. Аны кини миигин билэр киһи быһыылаах диэн привет диэтэҕэ дии. Оннук приветтэспиппитинэ күн бүгүҥҥэ олоробут сэттэ. Приветтэспиппит 31 жыл буолла. Токуйдан көрөн, ол ата кырдьык ол биссэммин тоҕо эрэ ыал буолан хаалбыппын. Эп ол иһин буллаҕына били иһин биир итинник эмиэ туох эбит диэ ол. Холобура ол мин эбэм билэр эбит дии. Былыргы кырдьаҕас эмээххин этэ буоллаа дии. Хаастаах баабыска этэ буоллаа дии. Ол иһин ол ыал буолуоххун диэбитэ кырдьык ол ыал буолаал. Кутталлааҕы түһээтэххэ хайдах буолуой? Кутталлааҕы, абааһылааҕы баттатан, баттатан. Ото баттатахына эмиэ хайаа дииллэр батта. Холобура, мин эбэм хайыыр этэ дии. Били наар нуктуур утуйар этэ буолла дии. Күнүс утуйааччылар дьаҕас дьоннор. Онно ол утуйдаҕына Дьэ ини түһээтим, маны түһээтим, дьэ эмиэ кэллилэр бардылар бу дьоннор түүнү быһа хамсаатылар, түүннэри күнүстэри илэ бардылар диэн дэлби мөҕүттээччи дии. Били солоҥо сыта кэлэр диэччи кини. Солоҥдо. Солоҥдо сыта үчүгэй добрый вестник буолбатах диэн кини этээччи. Куһаҕаны илдьэ сылдьар диэччи. Солоҥдо сыта амырыын Аха, куһаҕан сыттаах. Ол иһин быллаҕына били кини туохтар кэл дьэриэчинниктэр кэллилэр диэн ааттааччы. Бу туох буолан илэ бардыгыт диэччи, эмиэ хайаларын ылаары гынныгыт, хайаатыгыт диэн мөҕүттээччи дөлбү. Күнүс буоллун, түүн буоллун, утуйан турда даҕаны мөҕүттэн киирэн барааччы. Били дорҕоон таһааран. Ону буллана тоҕо ини киһи киһи онно бараары кэлээри ыртаан кэсээтин диэтэххинэ ыһар буоллаҕым диэччи. Этте. Бэйэҕэр туппакка эрэ. Бэйэбэр туппаккабын эрэ ыһабын диир. Били дорҕоон таһааран Куттаммыккын көрдөрүө Көрдөрүө Туохха сыынан тугу оннукка түбэстэххинэ ол куттаммыккын кыатан аһатыахтааххын диэн. Ити биир эдэркээн манна ийэ баар үһү. Ол булаана бу кэмнэргэ. Ону оҕото туох куһамайдык утуйар эбит. Дэлбэргичиҥнээн сарсыарда олох утуйбатах киһи курдук мунхаалланаан иҥин ытаан иһэн уһуктар иҥин буолар. Ону булан тоҕо утуйбаккын хатаан оронуҥ хайдах эрэ дуугун диэн ыйытар буоллаа дии. Ону үс киһи сылдьар диир үһү дьиэҕэ. Аһа. Үс киһи сылдьар, биир киһи ону хайдах туох кимнээҕи билэр дьонуҥ да дии. Хуох күлүк курдуктар диир эбит ээ. Уонна биир буоллаҕынан биир биир ол киһи буола миин дьээбэлээн таххар диир ээ. Биин дьээбэлээн тахсар, иккиһэ буоллаҕына эркиҥҥэ маннык устун туохтуу тахсар. Ыттар, ыттар. Хатааста сылдьар. Ону ирэйэ уох ол киһи диэн. Онто үһүс буоллаҕына эйигин ийэ көрөн баран турар. Ома эйигиттэн куттанар диир Ой, ону истэн баран олох өлө сыһан ийэтигэр эрийбитэ. Оннук эбит дьиэбитигэр оннуктар бааллар. Кыыһым ол иһин утуйбат эбит диэн. Ону булан ол ийэтэ мин хайдар иһин ону маны көрөр иһин үһүрүк кутта. Ону олох куттаммыккын биллэримэ. Олох куттаммыккын биллэримэ. Олох мөҕүттэ сырыт уонна туох алаадьымын дэлби астаанын диэбит. Онтон ыла били оннук туох эрэ көс кинини бэйэтэ көрөр иһин булан ол күлүр иһин курдук көстөрүнэн эмиэ кэллилэр диэн ити курдук эмиэ хайыыр эбитэ. Тугу эмиэ хымыйанна манна кэлэ сылдьаҕытый? Эйигиттэн куттаммаппын диэн. Оннук оннуккунан хайдары үһүтэн хаалбыттар үһү. Оннук диэн ити ола билэр киһим кэпсээтэ. Манна дииллэр бата холобура. Оҕону соһуттаххына кута көтөр дииллэр бытта. Киһи куттаннаҕына кута көтөр дииллэр. Ол иһин буллаҕына Куттанар диэн тылга кут диэн баар дии. Ол иһин буллаҕына киһи холобура аҥардастыы бу уулуссаҕа баран истэххинэ олох билбэт ыттарын маннык хас эмэ буолан иһэр буолаллар дии. Эн дьикки кэлэн истэхтэринэ, эн куттаннаххына эмиэ эйиэхэ уже наоборот түһэллэр быллаан. Түһэллэр быллаан. Хэп ол иһин быллаанан мин уруу туруккаттан маннык тылы туттабын. Кый диэн тылы. Кыйдыыбын диэн. Оччоҕуна буллаҕына кинилэр былаана ыллык тостон кэлэн иһэр буоллахтарына эйигин маннык арыылаан хаалларан иһэллэр. Арыылаан хаалларан баран биирдэ ол ааһан баран үүрэллэр. Көр, отто эһиэхэ оннук кутталлаах хатылан хатылан буолар түүллэр баар буолааччылар. Миэхэ баар этэ Просто от тааспар куттанар этим. Икки түүлтэн. Наар тыатааҕы кэлэр, ыссар. Иккиэ буолла былыргы ба таҥастаах эмээххин. Уонна отой баттата-баттата уктан кэлэбин ээ. Оннук наа хатыланар буоллар Ону буола биир эми туох айылҕалаах киһи бүтэһигэр дылы көр ээ диир диэтэ. Ону буола түүргэл эмиэ токкуйдуһутаҕын дии эмиэ буолуохтааҕын дии хайыһатан. Эмээххин эмиэ кэллэ Утары куоппатым быһырыыга. Өйүм баар бу. Утары хааман барда. О түһүү ытабын диэн Түһүү билэҕин. ытабын, билэбин, бу Билэҕин түһүү эмээххин ытарга. көрөбүн диэн, һэ. Онно буола дьэ ээ ньээ оҕом барахсан диэтэ. Отой да миин куттуһатаабат эбит, һэ. Былыргы киһи ону хырай харах дьаабы таҥассап. Просто ханныгар өбүгэм эбит. Онтон тыатааҕылар уоланаар дьиэҕэ түннүгүнэн киирэллэрин түһээччибин оҕо сылдьахпыттан. Онтука эмиэ эмиэ отой да үчүгэйдэр эбит. Эмиэ түүлүм иһигэр киирэн халайабын бу, куттаммаппын. Чээлээн, хайа, билин холобур баттатарин диэн барбыт да, баттаппаппын мин. Бэйэм түүлүм иһигэр халайабын. Хайаан да кыайыахтаахпын. Кыайаҕын ити очубаты эттиҥ дии кыайыахтааххын. Даже түүлгэр даже кыайыахтаах. Ону буолла эдэр сырыттахпына улахан ыалдьыппар наар биир өлбүт киһи киирэр этэ. Уонна бардыбыт, бардыбыт дии хайыыр аны түүл эмиэ билэбин бу өлбүт диэммин һэ. Балыыһаҕа сытабын, ону биир балыыһаҕа киргиз эмээххинэ баар этэ. Кэлэрэ дьиэтэ айылҕалаах манна политсыыльнай оҕото эбит һэ. Уонна айылҕалаа ону кэл ити. Түһүүгүн диэн сразу биллэһэ. Аны ручка таҕыл диэтэ дьиктибаата. Илиибэр маны кыһыл гелевый ручканы кириэс оҥордо. Просто таҥара кириэһигэр оччо майгыннаабыт кириэс. Оны түһүөҕүҥ уонна ман уонна миэхэ кэлииһи диэн. Олон кыммытым оруобуна төрөөбүт күммэр түһээбитим. Оны төрөөбүт күммэр түһээбитим. Уһуу ба көрүдүөрүнэн наркотабыт. Куотан иһэммин охтум түһэн баран маныккын билигин түһээбэппин бүтээб. Ити тоҕо буолуой ини? Тоҕо оруоллаах буолуо кириэс диэн эмиэ токкуйдуум. Или ол айылҕалаах эмээххин билимиэн буну шайдаабыта буолабыт да баҕар. Бас түһээбэппин. Былыр былыргыттан ханнык былыргы омуктартан тиһин биир кэллэҕэ дии. Бэйэтэ христианка им буотах. Били христианнар эрэ кириэстэрэ буолбатах дии. Туох эрэ туохтаах ис хоһоонноох Буолуо. туруор э маннык хардарыта ууруу буоллаа дии. Христианство тенгрианствоттан кэлбит. Диэбэт да. Кириэс. Онон уруһуйдаан. Мин муодаракыыр этим диэти былыр татаро-монгол буойуннарын уруһуйдара бааллар этэ учебникка баар кинилэр өйдүүрэ буолуо дии. Щиттаахтар кинилэр тенгрианецтар буолла оччотоото мин билбэт буолаам дии. Уонна бары кириэстээхтэр. Ол тенгрианство бэлиэтэбит. Кириэс. Тенгрианство эмиэ туохтан эрэ үөскээтэҕэ дии. Бастакы единобожие тенгрианство диэн. Биһи тенгрианство дьонноро буолахпыт дии сахалар. Мин туох күрэхтэһииннэнэ түүл бөҕө түһээччим. Иккитин чүрбэ биир сыллаахха сэтинньи ыйга ханныгын улахан баадык трамвалаан кэбистим, эчэтэн кэбистим. Инники сибээскэлэри хайа бара албыттара. Оччолорго мин Краснодарга олоробун. Дьоммун көһөрөн дьэ Онно дьэ уотунан эмтии сатаатым, мааһынан эмтии сатаатым. Олох ааспат. Биир нэдиэлэ ааһар, икки нэдиэлэ, үс нэдиэлэ олох хатан ааспат. Онтон Саҥа дьыл буолла, Аҕа дьыл кэнниттэн Аҕа дьыл кэнниттэн ийэм эрийэр. Чэ тоойум, илиигин олох эмтэтэ хоһуоххун наада, Москваҕа биир саха эмчитэ баар диэтэ. Зоя Николаевна Горохова. Паар сүүкүп буолуо. Олус кини буллаҕына кинини Клим Федоров билэр диэтэ. Мин Клим Федоровы уруккуттан билэбин. Клим Федоровка эрийэртим. Чэ убай олох ханным олох ааһымаары гынна Россия чемпионатыгар бэлэмнэнэ сылдьабын диэн. Чэ сөп билин кэпсэтиэм диэтэ. Зоя Николаевналыын уонна биллэриэм диэтэ. Онтон айах бириэмэ буолан баран эрийдэ уонна чэ эрийэһэрит нүөмэрин ыытта. Зоя Николаевна эрийдим. Чолох ханным ааспат, баһаалыста көмөлөс диэн. Чаһасын же кэл диэбит Москваҕа. Краснодарга олоробун. Түргэн баайдык көтөн тиийдим. Киэһээҥҥитигэр хайаата көрүстэ. Онно дьэ ханныбын көрөн баран, оо дьэ оҕобут олох ханна олох мөлтөөбүт, олох илиитэ суох халаарыаммыт диэн. Ол оннун өттө мин арааһынай эмтэринэн барытын эмтии сатаатаҕым. Укуоллаатынан ылбытым, уотунан тэппитим. Маастаҕына ол ааспат. Аны дьэ бастакы күҥҥэ түт күн түт час массажтаата эмирийдэ олох түт чааһы кытабын олох түт чааһы эмирийдэ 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 чаасын кэлээр диэн буолла аны ол түүн ол түүн түүл түһэрим Россия чемпионата сылдьабын Чита куоракка буолаары дьир Россия чемпионата Чита куоракка буола турар диэн түүһүбүн финальный бой финальный киирсии уонна хаҥас илиибин эрэ олох үлэлиибин хаҥас ыалдьар илиибин ол хатан көтөхпөт тыллаан хаҥас илиибин эрэ оккобун олох уонна ол ол киирсиибин анар үчүгэйдик кыайдым дьон дьон туран бараммын ээ чэбэт эбит этэҥҥэ үчүгэй үчүгэйгэ диэн буолла онтон тиийэн баран иккис илиин ол ыалдьар биир бастыгын бастыгын онтон иккис күн эмтээтэ эмиэтэ үс чаас үһүс үһүс күҥҥэ күнтэн күн уже хайаан истэ бириэмэтэ онно бүтэһик күҥҥэ чаас аҥаара курдук эмирийэн баран онно ол эмирийэригэр боростуойдук эмирийбэт чэ ол мүөтүнэн хайыыр буккуйар силлиир хайыыр чэ олох сахалыы олох сахалыы туох сахалыы эмтиир онтон дьэ алта күн эмтэнэн бараммын Краснодарга бардым онно чэ бастаан хайыыр ыалдьар иһин оххорбор ону эрийэ сырыттым олох хайа диир күүскэ оҕус диир ити интикэбин булаҕына иһинэн килейдаабытым диир ити килейдаабытым тарханыахтаах диир. Аны олох күүспүн 9-9 буоллум, 9-9 буоллум. Онтон биирдэ утуйан турбутум сарсыарда. Илиим олох аһаалбыт. Олох ыалдьыбыт. Ону дьэ, оо дьэ олох үөрүү-көтүү уже толору дьарыктаныахпын сөп. Онтон дьэ киниэхэ эрийэн олох күүскэ дьэ бахтанным уонна аҕыйах там аҕыйах ыйынан Россия чемпионатыгар тиийэммин Россияҕа бастаабытым. Ол ол түүл Билигин үчүгэй булла. Билигин үчүгэй. Ол кэнниттэн олох таайаабатаҕа. Онтон онтон химмир кырдык ыдьан ыллар этэ. Онтон туох буолла аһар нагрузка буолла, күүстээх нагрузка буолла. Ол нагрузкаттан хайан халайан ылар, халайан ыдьан ылар.